borgo fusranang. Tewa mang nanga wa uma etro, u kamarki potitaki den tusma disi abi wan stan vastig libi nanga makandra en de eteri aleti fu a borgo wet buku. No, usago arki fa adriktoro fu CBB, Anastasia Kanapei Poki, over terup chinsomoro abra atori disi. Futro na wan leti fasi, da yu abi futro leki fa a wet buku fusrana etaki. En a wet sa ego abra a tro libi, a wet dati na a wet fu 10 september 1973. A wet disi abi aning fu herziene huwelijksrecht 1973. En if u kataki sang na tro libi ikashi leki wang agri sa wan man nanga wan vrouw e meki fu libi wan standvastig wan duurzame libi makandra nanga den srefi. En dat de go na burgerlijke stand fu leg atori disi vast. Maar fu trouw da yabi tufasi fu kan trouw. You abi a burgerlijk huwelijk, na een burgerlijk huwelijk, a CBB-ambtenaar, a ambtenaar van de burgerlijke standelijk van wekaring, na één abi a verantwoord voor de voltrekking voor a traditie. En een ambtenaar voor a burgerlijke stand, a directeur voor CBB, het draagt voor en a minister voor Binnenlandse Zaken, sa e benoem zo'n ambtenaar. En een ambtenaar disi, abi wa piscontreng pe akawroko. I abi ambtenaar voor a burgerlijke stand voor heersranang. De ambtenaar dati katro alasma anatrobi pe i doe a aangifte voor tro. De ambtenaar over geheel Suriname katro alasma sa doe aangifte na inisranang. Maar jabi ook de ambtenaar sa de ambtenaar voor a burgerlijke stand voor Wanica. De ambtenaar dati katro sososma sa doe a aangifte in a district Wanica. Wabi ook toe wat trafasi futro. En a tro dati na a wekaring a religieuze of godsdienstige huwelijk. A tro disi, suma kadu a tro disi na wa religieuze huwelijksambtenaar sa de verbonden na wa religieuze organisatie. De verbonden naar een religieuze organisatie en een religieuze organisatie die ze de ook toe ingeschreven naar de belangrijk, de Prinspari afdeling voor het ministerie voor Binnenlandse Zaken en dat naar een afdeling religieuze aangelegenheden. Een religieuze huwelijksambtenaar die ze tekileri naar een ministerie voor in zee aversie en aleri sa amudu en sana atori abra atro libi. En dat zo ook toe if adu alasani boom da de benoemen tot religieuze huwelijksambtenaar. De ambtenaar die ze ook toe kan voltrekt huwelijk ook toe. Maar sa ukataki nataki a ambtenaar voor a burgerlijke stand sa e voltrekt a burgerlijk huwelijk. Een ambtenaar dat die voltrekt een huwelijk na in een trouwzaal voor een CBB-kantoor. Maar een religieuze huwelijksambtenaar no man voltrekt een huwelijk na een CBB-trouwzaal. Pe aka voltrekking na een pressie pe des massa e trouw meki mofotaki a dape de otro. Mi trouwsma pe a actie kon taki ef de trouw in gemeenschap van goederen of de trouw op basis van huwelijkse voorwaarden. Voor trouw in gemeenschap van goederen of voor trouw op basis van huwelijkse voorwaarden, no de wang verantwoord voor een burgerlijke stand. A pistori dat die anoa verantwoord voor CBB. If de tusma agree voor trouw op basis van huwelijkse voorwaarden, a ambtenaar voor a burgerlijke stand sa edu a trouw, no sap a pistori dat die schrefi, omdat a pistori dat die ano a pistori voor CBB. Dus a informatie dat die a ambtenaar voor a burgerlijke stand no abi. Boiti if des massa e trouw, gi ato tak atori dat die nanga a ambtenaar voor a burgerlijke stand. Maar voor trouw burgerlijk huwelijk of voor trouw na een religieuze fasie, alla de tu trouw disi eteri volgens a wet
fu sranang. En adena de tusma fu bepaal soort fassie de wan trouw. A ambtenaar fu a burgerlijke stand no kan meki a keuze dat die giu. Na dens masa e trouw schrefi e meki a keuze soort trouw des adu if na burgerlijk huwelijk of a religieus huwelijk. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Te wan mang nanga wan uma wani tro, dat de mus abi alasani sa skrifi ini a wetbuku. Ini bakratongo wetaki, de mus voldoen na de vereisten sa a wetbuku skrifi. A fosi vereiste na dati a man mus doro a libi marki futina 7 jari en a uma mus doro a libi marki futina 5 jari. Ook tu de fanodu a primisi fu den bigisma bikasi de no doro a libi marki fu tutenti na nga wayari ete. Lek numero 2 fu de vereiste. A desotaki wan man kan trouw na nga wan uma en wan uma kan trouw na nga wan man ini wan pisting. So bung, wan man no kan trouw na nga tu no so 3 uma en so srefi a uma no kan trouw na nga 2 man ini wan pisting. Numero 3 fu de vereiste. E soru no taki te wan man na nga wan uma na famiri fu makandra a trouw dati no ma fen presi. Nanga datu we verstaan taki wan omu no kan trouw na nga wan sapching en so srefi wan tanta no kan trouw na nga wan bradapching. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Fos a trouw ka fen presi da wan tus pesrutusani e wakana fesi. Den prins pari wan fu des pesrutusandisi na a aangifte na nga a afkondiging fu a trouw. Nanga alaste wang, uwan taki dati lanti sa piki kondre taki, den tusma de klari kaba fu trouw nanga makandra. A hefte fu a trouw, na wan verklaring sa tusma egi, taki de wan de a masra nanga amisi fu makandra. A hefte disi musdu, na alanti mang fu a CBB kantoro, te amang noso a uma entan preside. Den tusma kan go na a kantoro en tegi alanti mang nanga mofo taki de wani trouw. Ook tu te wan fu den tusma disi eta ini doro si kondre, da akan skrifi en verklaring poti tapu papira en da asa aksi lanti fu poti wan stampu fu a kondre dape tapu a skrifi disi. So bung a verklaring mus legaliseer. A trasma sa de inisra ng kondre, sa godu a aangifte fu a trouw na nga a verklaring fu ensrefi en a verklaring fu a trasma di de inidoro si kondre. Teden tusma sabi a de tapu sa de wan trouw, da a de prins pari fu sabi taki a aangifte fa trouw disi musdu 3 wiki sobung tutenti na nga 1 day na fesi. Nanga datu wan taki dati, efa aangifte do kaba da iniwa yari atro mus fen presi. If atro no fen presi ini ayari, da a aangifte sa musdu baka ete walesi. Fukandu a aangifte futro, yusachari, o ID karta, famierbuku, nanga geboorteakte, fu amang nanga a uma sa wanitro, te amang no so a uma no doro alibi marki fu tutenti na nga wayari ete en a mama no so papa las libi da asachari wa ufaleidas aktafe. A deso taki e fu wan fu den tusma betro bifo kaba da amus abi wan karta so bu wan bewijs taki atro dis broko kaba. A bewijs disi kan de wa ufaleidas akte, wan echtscheidingsakte no so wan verstotingsakte. Ook to den tusma disi mus abi wan bewijs taki de no trouw ete en dat die wij kari wan ongehuwde staat. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. De wan sma fu doro si kondre, so bu wan vriendeling, wan trouw na nga wan sranamang, a de pres pari fu sabi taki a abi den papira na engleki, wan geboorte uittreksel fu a kondre pe a geboren,
wan karta so bung wan bewijs fu akondre dat en ano wan tro mang no so tro uma. If a ben tro before, amus abi wan bewijs taki a tro disi broko kaba en a passport fu trakondre pe e como pokong fu control na imistranang. Ook toe wan geldig bewijs de van nodo takamachtang in stranang so bu wan verblijfsvergunning no so a primisi taki amah kong ini akondre. Alla den papiera disi mus de origineel en a mus legaliseer. Dat wan taki na trutru papiera mus de en de mus kisi stampu fu lanti fu a kondre dape. Ook toe den papiera disi mus skrifi in bakratongo e fu a kondre dape abiwan tratongo. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Before a trofin presi, lanti mus piki kondre taki den tusma de klari kaba fu tro nanga makandra. A dudisi wie e kari in bakratongo a huwelijksafkondiging. A huwelijksafkondiging na was pesrutusani di de prins pari fu du before a tro fin presi. A fasi falanti e piki kondre fu a tro disi na fu poti wan skrifi na tapu a osos king fu alanti kantoro fu CBB pe a aangifte do. E fu amang na nga a umano e na wan presi da a skrifi disi sa tenapu na ala den tu kantoro fu den tan presi. Ook tu a skrifi disi sa poti ini a koranti so bung a advertentie blad fu stranang kondre. Den skrifi sa tenapu na ini a afkondiging na deneng, a libi marki, a vroko, nanga atan presi fu den trousma. E fu den ben trou na fesi kaba, da aneng fu den fesi troumang no so trou uma sa skrifi tu. Ook tu a dei, a presi, nanga a yuru fu a skrifi disi, en a marki fu a lantimang fu CBB sa tenapu ini a afkondiging. A skrifi disi, sa tantinde en na edeboskopu na fu gisma a okasi fu pikilanti e fu de abimuiti na nga atro. Ma ano fu dangra densma sa wani tro. If na wan tro sa musfen presi gau bikasi wan fu den tusma siki era da de sa aksi a procureur-generaal imprimisi fu chatu den 10 day fu a afkondiging. Desma abi muiti na nga atro, in bakratongo wetaki stuiting, da alanti man fu CBB kantoro, sa kisi aboskopu disi ini wan deurwaarde explode. Na nga dati we verstaan taki dat na a deurwaarde sa chari aboskopu gilanti, taki sma abi muiti dat de tusma disi e tro na nga makandra. Tenawas man abi muiti na nga atro, da atro disi magfin presi. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Alanti man fu a CBB kantoro, sa verteri den trousma, den plekti na nga deleti di tenapu ini a borgo wet buku fu stranang. Bakadati asa leisi a huwelijksakte en asa aksi den trousma en den gotoigi fu de sapoti de marki so bung handtekenen onder a skrifi tapu a huwelijksakte. So schrefi alanti man fu CBB sapoti e marki tapu a huwelijksakte en asa langa a trouwkarta so bung a huwelijksbewijs nanga a famierbuku giden trousma. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Boy di a borgo tro sa ushi e yere na fesi, ook tu a kerki no so kulturu tro de. Ini bakratongo wetaki a religieuze huwelijk. Misinasia juman baks edemang fu a afdeling religieuze huwelijken fu CBB sa verteru moro abra atori disi. Ide emigrant fu India nanga Indonesia kong nasranang, da debe aba behoefte fu trot op den egi kerki fasi. Maar baka wantu
lezen, dem ching voor de emigrantisi, de begin kies probleem. Omdat a wet no ben erken in Suriname. Dus if je bent trouw na een pandit of een mulfi, da a wet no ben sab dati. Dan voor los a probleem dis op, gouverneur Kielstra a make one trouwet. Tap 14 oktober 1940. En a wet dat dening Aziatische huwelijkswetgeving. A wet dis ben hoor in dat if een pandit of een mulfi ben voltrek a trouw dati, a ben de erkend in a wet voor Suriname. Bakawan pisteng a wet kenki tap 10 september 1973. De kara wet dat wet van Adin. Maar a wet dat treden in werking tap 16 juni 2003. Dus behalve dat ik kan trouw tap burgerlijke standvastie, ik kan trouw via een kerkleider. Dus if een pater, een pandit of een mulfi met je trouw, dat ade geregistreerd in een burgerlijke stand. Den document of den papieren zij op van nodig vertrouwen tapi kerkie fasi, den de precies als schrijf papieren of den schrijf document sa je gebruikt vertrouwen naar burgerlijke stand. Zo a badge voor a huwelijksambtenaar ik kom bij, a ambtenaar van de burgerlijke stand, te make a huwelijksaangifte, te schrijving. Dat hij schreef aan ning voor een religieuze huwelijksambtenaar volledig. Nanga hij schreef aan gemeente, per een huwelijksambtenaar dat registreert, hij vulling volledig in. Baka dati, hij vul een formulier 3 lezen in. Nanga alle den gegevens voor een echtpaar. Zo een dagtekening en hij vul in, nanga een aktenummer. Een dagtekening na deze huwelijk heeft voltrekt. Baka het trouw vindt plaats. Huwelijksambtenaar, een religieuze huwelijksambtenaar, een kerkleider, moest den 3 formulier geven de ambtenaar van de burgerlijke stand. De 3 formulier moest de volledig ingevuld naar de handtekening voor het echtpaar. En moest de netjes eten in een boom staat. Dat HR dat die ambtenaar van de burgerlijke stand voor CBB. En één schreef huwelijk in een huwelijksakte. En tap den 3 formulier is make een melding dat oteng schreef een huwelijk dat over in een huwelijksakte naar tapa burgerlijke stand. En dat hij potwang voor den formulier in een huwelijksregister, wang formulier egi a kerkleider voor hoor na eng en wang voor een formulier dat samen met een familieboek de bestemd gi a echtpaar. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Teden troosma wanneer trouw na a cultuur fasi, dan den schrijfi no so amang sa obegeleid trouw disi, so boom a huwelijksambtenaar kan doen a aangifte voor a trouw disi. A huwelijksambtenaar kan doen a aangifte na een machtiging voor den troosma, na een mofo, no so na een schrijfi. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Een huwelijksambtenaar na een bevoegde sma sa a kerkie voor een schrijfi dragen in voor volgende opleiding sa overheid egi. Te a behala opleiding disi e kies van getuigschrift, dat automatisch e kon geregistreerd in een register. Een register dis de KARI Openbaar Centraal Register. If je de geregistreerd in een register disi, je na een bevoegde huwelijksambtenaar, sa kan voltrekken een kerkiehuwelijk en a de geregistreerd in een wet voor Suriname. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. A cultuur trouw sa vind presi in Paramaribo, muskrevi in abuku fu Granlanti before 3 days sa. If a trouw vind presi in Wanica, da VVD no mag sa fo a skrevi vind presi. En tena in everyone tra presi fu Suriname, a trouw vind presi, da na 10 days a teri fu a skrevi sa poti ini ab buku fu Granlanti. Echte Woking Katori. En ieder wil verandering zien. Peden trouw e fin presi, so wan fu de lanti kantoro fu CBB, so bon de BVB kantoro, abi den presi pe a trouw e hori.
So u abi atro presi fu BVB Flora na Jaganet Lashman Strati numero 100 nanga Sebi Tenti pe ala dentro fu den kantoro Flora Latour nanga Sipaliwini e fen presi. Ini atro presi fu BVB Combe na Somersdijk Strati numero 2 dentro fu den BVB kantoro Paramaribo Centrum nanga Combe e fen presi. Ibriwan fu den BVB kantoro fu kwata patfawanika nanga den BVB ini den tradistrekti abi de egi tro presi pe atroka ori. E fu yu abi aksi ete fu sabi moro abra atori disi san uchari kona fesi da yu sa teki a konkrutei en naki a numero 49411. Noso, you can send one boskopu gi unu sa wekari email na tapu a adres cbbcommunicatie2020@gmail.com. CBB in transformatie, ja in transformatie. CBB in transformatie. Booking Katori, echte Booking Katori. En ieder wil verandering zien. Klantvriendelijkheid, deskundigheid, flexibiliteit en